สวัสดีครับ Welcome to Speak Thai with me เพราะ I am now filming my video in Santorini Island, Greece. Most of you guys out there know that one of the most common questions Thai people like to ask you is how are you? คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง คุณ refers to you. Ben is the Thai verb to be meaning are in this case. And ยังไง is the question word how. So คุณเป็นยังไง is literally asking you are how. That is how are you. But do you know why do Thai people like to use the word bâang at the end of questions such as คุณเป็นยังไงบ้าง In Thai, bâang means some. That is more than one. That's why Thai people like to use bâang at the end of questions as they are expecting more than one answer. So in this video, you will learn how to use bâang as an ending Thai particle with common Thai question words. And if you want to know what is the colloquial Thai way of saying bâang, watch this video to the end. Hey guys, I am back. For a start, you normally use bâang at the end of a question when you are expecting more than one answer in the following pattern. Question word followed by bâang. In Thai, bâang means some. So what are the common Thai question words you can use with bâang? 1. Where? ที่ไหน ที่ไหน For example, one common question Thai people like to ask you is where have you been? คุณไปที่ไหนบ้าง คุณไปที่ไหนบ้าง คุณ refers to you. ไป is to go. That is to have been to. ที่ไหน is the question word where. And bang is used here when you expect the listener to reply with some places they have been to. So คุณไปที่ไหนบ้าง คุณไปที่ไหนบ้าง is asking where have you been? On the other hand, one useful question you can ask Thai people is where are the places to visit in Bangkok? กรุงเทพมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง กรุงเทพมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง กรุงเทพ refers to Bangkok. มี is to have. ที่เที่ยว refers to places to visit. And bang is used here when you expect the listener to reply with some places to visit. So กรุงเทพมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง กรุงเทพมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง is asking where are the places to visit in Bangkok. 2. What? อะไร อะไร For example, to ask someone what do you want to eat? คุณอยากกินอะไรบ้าง คุณอยากกินอะไรบ้าง คุณ refers to you. อยาก is to want. กิน is to eat. อะไร is the question word what. And bang is used here when you expect the listener to reply with a list of food to eat. So คุณอยากกินอะไรบ้าง คุณอยากกินอะไรบ้าง is asking
what do you want to eat? Another example, to ask someone, what do you do every day? วันๆทำอะไรบ้าง วันๆทำอะไรบ้าง วันๆ means every day. ทำ is to do. อะไร is the question word what. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of things to do every day. So วันๆทำอะไรบ้าง วันๆทำอะไรบ้าง is asking what do you do every day. 3. When เมื่อไหร่ For example, to ask someone, when are you free? คุณว่างเมื่อไหร่บ้าง คุณว่างเมื่อไหร่บ้าง ว่าง is to be free. เมื่อไหร่ is the question word when. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of free times. So คุณว่างเมื่อไหร่บ้าง คุณว่างเมื่อไหร่บ้าง is asking when are you free. Another example, to ask someone when will you come back. คุณจะกลับมาเมื่อไหร่บ้าง คุณจะกลับมาเมื่อไหร่บ้าง จะ means will. กลับมา is to come back. เมื่อไหร่ is the question word when. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of return dates. So คุณจะกลับมาเมื่อไหร่บ้าง คุณจะกลับมาเมื่อไหร่บ้าง is asking when will you come back. 4. How ยังไง For example, to ask someone, how do you go to work? ไปทำงานยังไงบ้าง ไปทำงานยังไงบ้าง ไป is to go. ทำงาน is to work. ยังไง is the question word how. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of ways to go to work. So ไปทำงานยังไงบ้าง ไปทำงานยังไงบ้าง is asking how do you go to work. Another example, to ask someone, how should I learn Thai? ผมควรเรียนภาษาไทยยังไงบ้าง ผมควรเรียนภาษาไทยยังไงบ้าง ผม means I for male speaker. If you are female, you say ฉัน ควร means should. เรียน is to learn. ภาษาไทย refers to Thai language. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of methods to learn Thai. So ผมควรเรียนภาษาไทยยังไงบ้าง ผมควรเรียนภาษาไทยยังไงบ้าง is asking how should I learn Thai. 5. Which ไหน For example, to ask someone, which countries have you been to? เคยไปประเทศไหนบ้าง เคยไปประเทศไหนบ้าง เคยไป means ever been to. ประเทศ refers to countries. ไหน is the question word which. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of countries. So เคยไปประเทศไหนบ้าง เคยไปประเทศไหนบ้าง is asking which country have you been to. Another example, to ask someone which types of food do you like. ชอบกินอาหารแบบไหนบ้าง ชอบกินอาหารแบบไหนบ้าง ชอบ is to like. กิน is to eat. อาหาร refers to food. แบบ refers to types. ไหน is the question word which. And บ้าง is used here when you expect the listener to reply with a list of types of food. So ชอบกินอาหารแบบไหนบ้าง ชอบกินอาหารแบบไหนบ้าง is asking which types of food do you like. 6. Who ใคร For example, to ask someone, who do you work with?
ทำงานกับใครบ้างทำงานกับใครบ้างทำงาน is to work กับ means with ใคร is the question word who and bang is used here when you expect the listener to reply with a list of people so ทำงานกับใครบ้างทำงานกับใครบ้าง is asking who do you work with in the same way to ask someone who is coming มีใครมาบ้างมีใครมาบ้างมี is to have ใคร is the question word who มา is to come and bang is used here when you expect the listener to reply with a list of people so มีใครมาบ้างมีใครมาบ้าง is asking who is coming in conclusion you use bang as an ending Thai particle with common Thai question words when you expect more than one answer from the listener. Oh. Lastly, do you know what is the colloquial way of saying bang? Yes, it is mang, falling tone, mang. For example, to ask what do you want to eat instead of saying คุณอยากกินอะไรบ้าง you can also say คุณอยากกินอะไรมั่งคุณอยากกินอะไรมั่ง Aha. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use bang as an ending Thai particle with common Thai question words. But before I go, here is a homework for you. How do you ask someone in Thai, how should I learn to speak Thai? Write your answer in the comments box below. And if you want to continue to speak Thai, you can buy me a cup of coffee by clicking on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share, click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. สวัสดีครับ